Azul. Taggara n wass dagi Tizi Wezzu. Taneṣṣaft diɣen tefsut. Akka tettwalim, tecbeḥ temdint. Le centre-ville, temdint n Tizi Wezzu, lḥaqiqa, zeddig, globalement zeddig. Mazal yella lexṣaṣ, mais quand même zeddig. Deg yiḍ yettili l'éclairage, il est bon. Akka tettwalim, yusawen akk yat tqerruyt-inna, d taddart n Rǧawna. Ilaq kan ad teẓrem Rǧawna tesɛa tlata leḥwayeǧ ilaq ad tent-tissinem. Llant, am wakken llant snat tudrin. Tella yiwet lǧiha qqaren-as Rǧawna Tact, tayeḍ Rǧawna Lbur. Ugar-asent yella lemqam n Sidi Balwa. Mechuren, bien sûr, i ttẓurun yimdanen, surtout deg wass n lexmis. Aṭas i d-irezzun ar dihina deg wass n lexmis. Daymen ttilint ttebyidat akkagi dihina deg wass n lexmis. Donc, ma tebɣam ad tẓurem Sidi Balwa, tzemrem ad d-truḥem ar dihina. Iqerruy-it-ina akk-ya. Sya ad t-id-smeɣreɣ. Sya ad t-id-smeɣreɣ. Hatan Sidi Balwa d akini. D wakini. Twalam anda yella l'antenne-ina. D amkan ɛlayen akk-ya, dihina i tella tmeqbert, u diɣen lemqam n Sidi Balwa. Win ur yessin ara Tizi Wezzu, ilaq ad tt-yissin akkagi. D acu ara teẓrem diɣen, Sidi, taqerruyt-inna, donc, tamdint n Tizi Wezzu, sennig-s, bien sûr, akka d-ttbin dihina aṭas uzemmur i yellan. Gar la haute ville, ama d Rǧawna, d lɣaba uzemmur. Lḥemdullah, mkul seggas tsellek i twaɣiyin n tmes. Ad ibɛed Rebbi f tid akk yesɛan dihina lmelk, ibɛed Rebbi fell-asen times. Ḥaluza ar tama-yaki nniḍen, anda yella sbiṭar n Balwa, i tettwalim ar dihina, dɣa ma zemreɣ ad t-id-smeɣreɣ ula d wihina. Voilà, sbiṭar n Balwa. Win i qqaren sbiṭar n Balwa, lḥaqiqa, c'est une unité, d yiwet tama n CHU Tizi Wezzu. CHU Muḥemmed Lɛidil. Donc, wihina qqaren-as l'unité Balwa. Umbeɛd ar d akessar akkit ar tamayin, d Ḥerruza. D amkan anda ttruḥun les sportifs, xeddmen sport dihina, lfooting, daymen ṣṣbeḥ-agi nerza ar dinna, wwiɣ-d vidéo deg umkan. Voilà. Dihina deg umkan n Ḥerruza. Tella dihina un centre akini d, acu ad d-nini, amkan détente, yezmer yiwen ad iruḥ ad yeqqim dinna, d lɛali-t umkan-nni, Ḥerruza. Ar seddaw-as, bien sûr, d la haute ville. La haute ville, temdint n Tizi Wezzu. Voilà, c'est une petite présentation i bɣiɣ ad awen-id-xedmeɣ ɣef taggara n wass-akini, akkagi, deg umkan-agi mi qqareɣ, mi semmaɣ tasqammact, axaṭer nesɛa tasqammact di tmurt-nneɣ, di taddart-nneɣ, taddart-iw Ǧayna n Buzgan. Yella yiwen umkan sennig taddart, neqqar-as Tasqammact. Donc, imi ara neqqim dinna, nettdumini-d akk, nettdumini-d amek i s-qqaren, tudrin akkit n Buzgan dinna. Amkan-nni nesɛa sennig, neqqar-as Tasqammact. Tasqammact, tedder ad yesqummec, ad ireyyeḥ, ad ireyyeḥ, ad yesqummec, ad ireyyeḥ. D-iwali, d-iwali, ttemlilin imdanen ar dinna, ttɣaman sennig-nni, i tqerruct-nni. Donc, cubaɣ-t ar Tesqammact, amkan akkenni, bien sûr, d abalkun-inu. Mais amkan akkenni yefka-yi-d akka la vue akkenni mi qqareɣ Tasqammact. Tasqammact, umbeɛd akka tettwalim, ar zdat akkenni yella lǧameɛ n Ccix, lǧameɛ qqaren-as ɣef yiwen lɛalem, Ccix Arezqi Cerfawi, ad t-yerḥem Rebbi. Tettwalim diɣen le square, neɣ le jardin-agi, square du 1er novembre. Malheureusement, yeɣleq. Nniqal ussan-agi fetḥen-as tawwurt ciṭuḥ, taggara uɣalen ɣelqen-t. Axir mi t-ɣelqen lḥaqiqa, axaṭer swa ad bedden ɣur-s, swa ad bedden ɣur-s s ixeddamen, ad t-ttɛassan, ad t-ssizdigen, swa ad t-ɣelqen i axir. Ma ulac, yettuɣal, c'est un vrai problème. Même sur le plan de la sécurité, ma keččmen kra, yeɛni, ibandiyen, ḥadret iman-nwen. Ussan iɛeddan, justement, telli tewwurt ar lefjer, imi d-ɛeddaɣ sihina, 5, mi walaɣ ffɣen-d waḥed n rebɛa yemdanen akken i dinna, ils étaient un peu louches. Kukraɣ-ten, pour la première fois kukraɣ-ten. Alors que d'habitude, netteffeɣ normal, neẓẓal, ad nuɣal sans problème. Donc, atta Tizi Wezzu. Tizi Wezzu, akka d-ttwalim, d tameddit n wass, qrib lmeɣreb. Wen-iniɣ ass amerbuḥ, iḍ amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Voilà. Win yesɛan la nostalgie n temdint n Tizi Wezzu, d-yekkren dagi, yettɛicen tura i tamiwin yemxalafen n ddunit. Ad s-nehduɣ ttṣawra akken i d-tettwalim en direct, srid dagi seg Tizi Wezzu. D-rnuɣ kan awal balak ɣef lǧiran-nneɣ Ibellirǧen, atnad frurxen akk leɛcuc-nsen. Walaɣ dakini Ibellirǧen akini seddaw akk ubalkun akini. Sɛan-d waḥed n tlata Ibellirǧen imecṭaḥ. Atnad ttṛebbin-ten, ad d-amɣuren i unebdu, ad ruḥen, ad ḥewsen anda nniḍen, ad d-uɣalen, ad bnun leɛcuc ula d nutni, et ainsi de suite. Donc, talemmast akk n temdint n Tizi Wezzu, ipuṭuten n trisiti, lketṛa deg-sen, bnan leɛcuc deg-sen Ibellirǧen. Ttruḥun mkul aseggas, dawren akka janvier, umbeɛd ad sɛun timellayin, ad frurxent, ad frurxent, ad bdun ad ssimɣuren tarwa-nsen, alamma d juin, juillet, truḥ akken arma d ɣuct, généralement fin juillet. Yiwen wass kan ad ddaklen akkit, ad ten-twaliḍ ttezzin dagi deg igenni, ad ttezzin, ad ttezzin, ad ddaklen akkit. C'est comme un message collectif. Dɣa ad awin abrid ar wanda nniḍen, qqaren-ak llan wid yeqqaren ttruḥun ar tama n le Portugal. Llan wid yeqqaren-ak non, ttawin abrid n la Roumanie. Kul yiwen amek i yeqqar, ça dépend. Xeddmen les migrations saisonnières, Ibellirǧen. Si je te disais qu'au cœur du monde musulman, un homme, il y a 1000 ans, osait déjà douter. Omar Khayyam, poète, libre penseur, amoureux du vin et Je préfère le doute à leur certitude et le silence au bruit de leur foi, les lois des hommes déguisées en lois divines.